Ritorna in onda Casa Stipancich. E quei visavì. Ma cosa? Anche quei de sora, de soto, femo asembramento? Ma no, Ciano, no xe che... Bon, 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 lasemo star. Ciano, dime. Ma hai inteso che tiro? No, cosa? Ma come no? Cosa sei diventato come una campana? Come? Eco, ben mesi semo. No, no, niente, ma non hai inteso proprio? No. Ha fatto un botto? Ma di dove? Ah, quello non ho alba, ma pareva come un schioppo, come qualcheduno che è cascato, non so. Ah, sì, forsi qualcheduno che si è rotolato zo per le scale. Ma no, quello non credo, però ha fatto un tiro. Buono, ma no penso che qualcheduno tira a petardi adeso. Ma no, quello sicuro, ma tu proprio non hai inteso? No. Io ho ciapato quasi paura. Paura adeso. Sì. Sarà cascato qualche cosa qua di sopra. Ma un qualcosa di grando, un armerone. Un armerone? Sì. Boh. E tu, Brian, hai inteso che colpo? Hai ciapato paura anche tu? Varilo, sta ancora tremando. Ma no, il nostro piccolo è forte, è coraggioso, non ha paura. Ah, sì, proprio se vedi. E dall'altra parte. Ecome. Ah, te son tornada? Sì, vedetia, son qua. Bon, ma scusa, dove te ieri? Iero zo a veder se xe posta. Ma no coreva, go za guardà mi prima e no iera. Ah, no? No. Bon, ma magari el postin se ga dimenticà qualcosa e xe tornà de novo. Ah, ma no go mai sentì che vien due volte. Ma magari, chisà. Ma scusa, te ga miga fumado? Ma no, cosa? Te go dito che son ndada zo a veder la posta. Ma vara che sento, eh. Cosa? Cosa senti? Sta spuza de fumo che te ga doso. Ma no, no go. Loredana, guarda, no sta ciorme in giro, eh. No. Con tute le mascherine che go, rivo a sentir sta spuza, e xe tremendo. Ma scusa, ma quante mascherete te ga indoso? Quele che xe necesarie. E cioè? Beh, go la chirurgica de soto. E bon, no pol bastar. E no, e dopo go la FFP3. P3? Sì. Adiritura. E dopo go anche de sora questa de stofa. Camare, no te ga caldo? Ma servi. E cosa servi? Beh, le prime due xe per sicureza, mentre quela de stofa xe per no dar nel ocio. Nel ocio? Ma che ocio? No vojo che la gente me guardi de storto perché go la mascherina. Ma la ga tuti la maschereta. Sì, go capì, ma magari me discrimina. Bon, però son casa. Sì, Loredana, però comunque mi sento l'odor de fumo. E te go sempre dito de no fumar in casa. Bon, ma iero zo. E a casa Stipancich? Ah, sì, comunque, Ciano. Dime. Sai cosa che ho visto in camera? In camera? Cosa? El leto? Ma no, no el leto. Ho visto delle macchioline. Ma cosa? Xe sempre quel programa? Ma se la TV xe de qua? Ma no, no quel. Ho visto delle macchioline sul plafone. Sul plafone? Sì. E de cosa? Non so, ma forse sarà acqua. Acqua? Ma de queli de sopra? Boh, forse avranno lasciato la spina aperta. Ma in camera? Non so io. Buono, ma sarà de avisare prima che vegni giù tuto il quelo, là, il plafone. Era Casa Stipancich. E quei visavì. Cioè, ma alora, ma mi no go capì, ma questi vien proprio qua dentro? Go de meter la mascherina? Ma no, Ciano, ma lasa, va, va, lasa star.